jopa dap ke choje phan sanghan ka chepon non pu anta joy ke joy bana vela Pini pension throksi ason sorkar hin pen aron Kelar. Ingna maingnar ahur long kitirang arong todam paksi don phoso se asok puru phalang no piteka. Kardom pini karbiang long life prime time birta long pen nilisa major bon kilimpi. Nonar juik tha birtang ton pen. Sanghan kache pon ia gari kachingkoi palam piniar ni anang litum arjulong pomlo. Bonta sanghan kache pon alosai kachingkoi jok thepai klodam chok palama bangke arjulong le derlang tahai. Bonta alama bangke hok nalitum karjulong chot kalisi a video matsi thegik longji. Tangte lang itha losai kachingkoi video. Ngora chingkoi allo yo. Ya. Lahalo ngora chingkoi lo. Tuar ka vi jok tar pungo aso. Okay. Arlock si chingkoi dublo. Tuar ka vi jok lo yo. Tuar sabe jo le hello. Labangso video ke thek long pen nangli tum kopi lo kamatha. Nangli tum ke thek long pen nangli ning klovia vema. Lapo ana towar ke sung ko nada pure thea dim pusi nangli tum matha dahai. Labangso towar bang adera long pusi bonta kali don marli hato. Bangso video lake KAC pen non pu anta kaching thuramu kili dam de pin borpung tarapung hawaro. Aho borpung tarapung hawaralom ke du don pharo so siara tuma bangke gari motor ka cheleng atowar ka bedera jok jo padap hemrit akenanga son he hui ke pon ke wan non pu anta ke jok bana bela. Lakhain ko rapon nilip MSC constituency ke parlu lapen borpung lapen tarapung arong raratum non puta gari pen kacheleng dun long aphan atowara matsi avela bangso jok lo sai pensi kenangchia son anta arthang ponsi ponang bomlo arni sia bangke sorkar hin pen mesen atowar nang pali jimine pu ninga chepa the pensi do thak bomlo KAC kacharia tum pense tame alam chak chipidam chotchora jok kacheleng nanga bangke kaiketa monit lapen lo sai dam bong atowar ansi cheleng pon long chotlo Jonghele ke sokin e do setame dowai imu abaha pan kilometer phokep trokep wang dera phimati ke long pon pelo lasinon kachari bom tim karbiang longa hin pen tarapung ta methanga hawarlo puma tha ponra mesena towar selam pon sonte tarapung ara pan ali doji choki hala pen sonjit ko karbiang longa Karbiang long life kelang arara tumaphan isia kenang salabirta bangso kenang salabirta bangke lapuhenlo det piang kang long son throksi son aron Kelar buthak sorkar hin pen Kelar dakaron kapangda pini pen det piang kang long son throksi mo aron atang Kelar kedeng padupon bangso son throksi aron Kelar ponason laki ATM gas cylinder driving license pen chenglok bike motor an central sorkar hin pen kapachinia tengke pini jakhong ni phai isi pen penanga hormu hortar nam karlu pondoji Steel, plastic, anparta, aluminium hormu he hui anam pat ponlo. Lason si hinia kong telong hero motor car a motor anam kapibat ponja phan ding pontanglo. Lapu National Saving Certificate anparta Public Provident Fund puthak interest aron Kelar ponjang ringdo. Learning license aron he hui penang larponpo. Learning license kasalamik Japan RTO mate Regional Transport Officer sa hemalong non kenang ligdam iknang nelo. Hem totlun pen learning license aphan kachoningri anparta satlang avarsai nangli longji. Lason si chakhong ni phai si pen penang along rialu sai ke deng ponamu pangcheng ponpo learning license aphan aprang sinangli motor ke ve trek along paklang ignanji
Lason si SBI ATM along pen tangka kachu endamaron larponlo. Nangli SBI ATM along pen chikloi jon along Phong pli pen abat nangli chu endam long le. Phong pli apor nangli SBI ATM along pen tangka ki enpon along anam tu nangli. Bonta ongdung apong nangli tangka ki aphongtin along sika krip ho tangka GST ka chitu aphan pado ponji. Lason si checkbook abangka arona tang Kelar padu ponlo. Saving account ke dotang atum financial year along parke ba checkbook ke joy pen kelong avarsai doji. Bonta puthot parke ba phaya checkbook jongsi nangli kenangji dolang pulote nangli anama tangka piponik nangji. GST anparta sika plike ba tangka beng aphan papleng ponangji. Bonta paring koira pho checkbook jongsi nangli ko matne nang thuji pulote GST along sika throksi kebra pho tangka tunangji. Parke ba phai a checkbook tong sekot pen kenangji do pulote checkbook a pharman GST along sika pho keba tangka phai nangli tunangji. Laso angbong hini bank IFSC code Kelar padoji. Canara Bank lapen Syndicate Bank along kangpu pon account holder doan akimi IFSC code bank nang iko. Lapu income tax aphan ka pepleng away pulote jakhong ni phai isi pen nangli pinang po double TDS. Gas cylinder aputhak achiklo jon tinalong ni phai CR ni si government atum anam ka pithik ponpo. Petrol pen diesel ajang thu anam karlu ason si gas cylinder adorta karlu jang ring thedu. News Desk report Karbianlong live. Non malom siltharampur havaralong ingna maingnar rada phan kapasik sakilit parpi gajok rada tum ajo phirlo methang hemalong kesang anta kapherinang saidelo lason dak thaksi kidam tangbo sini phain kora sirkep arni siltharampur sar theterang arong along ludam det pen puthot pato vele thota longki terang arong lepai ludam paksi don pho hemasok puru pahinu te kang etlo Siltharampur habar kadu kawe pen rongkep araratum aningkan wang mate ajo wang si habiraing naratum pen kacheteng khengalam ki phunanglo kidam tang bo signifying kora sirkep arni Siltharampur sar theterang arong maker kalitang ucharam rong piaphan ahemalong amat si ingna mainar kateng khenga jok aprandam nang koklo lason si patowe jirlo apormalom Siltharampur longki terang arong maker junaram terang ahem ningkane se ke chojia sok pura long pen habit ang naratum tong daksi mun phokep so se sok do chopi iglaplo Bangso putak Kelar dakalam theka chinija phan denarong pherangke bikrom teron along penle arju ponlona Madam Karbianlong live kelang aratum tuan nitum non Karbianlong live pen ladak Siltharampur longki terang arong sidolo ladak bangke Siltharampur rijat ang namlo to warari masih labangso longki terang arong dolo ladak bangke cethan parna malam galilo ladak bangke la Siltharampur rijat ang nam aju si alang litum ta labangso rong do kok masih ajo wang dolong le sanglong lelo la daga arong arara tumbangke patumi dig hatsi hala kalitang ucharam rong pie phanstame habidengnar hemalong masi ke wang pen kateng khenga joksi aprandam nang jilo la si ningduk piglo la pen ke la daga rong arara tumbangke asok asang kacibirinti ji ningkan esek ke chuji phananta labangso kerai komji ajak kong avedeta sonsi nang mandelo ahema ritang ke pripen chenglok ani ajo wang si habit angnar kateng keng ajok si sok puruta tong dak po asok chupila po lason pena anak kisum alamu ladak jasemet Siltharampur hawarara tumbang ke kacicak nang lo lasi nonil tum kedo bangke longki terang arong lo lasi kajironga lo ason tak taksi hadakta terang arong nepine hala dak arong stame state government pen matela human la animals right atum pen kadu weching wai si international la elephant corridor la bangso kasemar ponai kumasi hada karong arat kumaseme terek derlo kala dak bangke elephant corridor binangji pusi hada rong si masih hada pen ke terek derlo kaprek along lesi sorkar pen alang litumhan thik pilo hadak sila tumta rong aratum cebuche damlo lason taksi dakara tumhan ta council atumpen mate state government atumpen chingwai chingsai pen kaprek adimalong an biti sarkar pen thik pon porra labang sorong pase seng pon jisi kimijima pu sonsi dagara tumta semi chethan chimung pon lo teknili bekjang ji abidulong lok lo amat sini supi phata lili ching tholo nili tumana che wander lo ingnar ke wang lo pomat bang elom so vet puru nang ke tong amarang ke ni an nili supo ki bia bang bom pang bo bunta và एकदम nang pheri risi nili supo phata angnar ke phung thuyan bak an lo lasi nili supo bang ta
hemalu nili chang de si hemalu du clip lo beranda lo ga do hai bang de lo ama siang ke nili bang ke la pugali lo rong phan chang da mang pu bu si ni hat rang hem rong sor phan che hang dam si inut bai ni phan an si ting ke theng bom e pang bob la an si ang nar na he kat pilo ang ga sok cho era pige ko pulong ke ama si nili tum ta hungun hai he det lo pachu nang pu la simun ke pa moi ana sia sok nang pigang cho man velo don rada tu ni slep tum ta nili tum ta to ekdom pine government asot pen pine son ba viesthanang ke repeat hal to la so inara habirang nara to pa la si pine bom chot pine ni chot ke chok chelu la si pine son bak pen ki klemang ya biostha bang government asot ta la hai nili tum aphan nang pachini il kunang ko Denarong pen Bikrom Teron Karbiang Long Live. Kedam tang wo signify thom kep arni diphorong supi panbaria long inura bang phukok that chipisi apranchar mudetlo. Kedam tang wo signify thom kep arni ajupor phai kre simalom diphu police station angkang mate diphorong supi angluma mat kedo panbari RCC dolong adu ihum anam pen kedo hemalong inura bang phukok that chipi detsi apranchar mudetlo. Kok that ka chipi bang phomen ke Bijay Yadav pusi bang thekpon. Alang likiti arpum aphitu police atum pasundam si diphu medical college and hospital along postmortem aphan pondo. Kopi ko son pensi bangso bang phukok that ka chipi bonma Laso puthak police atun tarli pon bomlo. News report Karbiang Long Live. Barla chalanang ke liya porahut saika chuti kiara tumaphan ason hormu kenang sot pumatha ponsi kedam tang wosik di phai thom kep arni minority board chairman Agustin Hansea hemalong saika chuti kia ason amung kerona sai dengpon Lakhasir kep amreng constituency angkang rongpangbong minority board chairman Agustin Hanse amithang abohalong polling station log throksi araphan ku no pak lapen liter crate rock dowai ke aba hormu mate sprayer machine kerona sai dengpon Bangso hormu kerona mailong MBC Hansea sanghopen kaningje ponatengke KAC angkang kedo ana constituency long kedo ana raraphan ong edet setame kiron pot edche phansi KACCM tuliram rong hanga hinpen nangke to ateng pensi pini ron ponlo KAC kachari tum nang kapin khat pona tengpen agricultural sai kama hinpen sai ka chutikiara ra tumaphan ku no pak lapen spray machine ron ponlong la sikewang jilangar ni setame lapusona sai mate kaching thura sai kedeng ponlong cha phansi ningche the pondo pusi MB chairman Hansea sanghopen ningche pong lapen Karbiang Long Thomas Council ile tum cheng hwanai lapen ning si thenai itma CM sa tulera from hang lapen MP itu masa forensik be pendang lok tim Karbiang Long pen kapin khat pon chingwai pon tang teng se a konsensi tin aphan ong edet hormus tame apias tin aphan mate a konsensi tin aphan ta agriculture pen la jesuit a hormu it malong nang palel Karbiang Long life atuma phan nilin pen kardom pilo nilimen Agustin Hanse nili Karbiang Long Thomas Council along nili minority welfare development board chairman lo kasi pini nili tum Karbiang Long Thomas Council itum kaching hon ituma CM sar tumpen lapen MP sar tum lapen itum kaching hon 20 nong bothalang so LEC ilituma sar rup sing teron lapen 9 nong amreng ituma chinghon nai ituma ni rina terang pi alang tum kapin khat pon teng pen pineni tum dak agriculture department pen ong ader hormus tame pini plus spray machine lapen ku lapen opak board committee tin atuma phan secretary lapen president atum phan hangsi pini ni tum ron puniglo lang hem pipen birsing tisu Karbiang Long live tangte pini prime time abirta ke le ponsi kang toniklo